Почестовані пані і панове, маєме честь днесь проводити 19-ый обласный фестиваль русинської культуры. Господи Ісусе Христе, Боже наш, благослови нас, всіх учасників русинського фестиваля. Мы русины. Мы русины. Мы русины. Лілю, лілю, баба, лілю, кожена бабин бе. Треба бы ми масти на ногу прикласти. Діти, діти, вы де? Я туй, а што ты сам? Пустіте нас, пустіте нас, город мальовати. Не пустиме, не пустиме, Господь поламати. Як і поламеме, так і поправиме. Найстаршого королика ззаду лишаєме. Найстаршого королика ззаду лишаєме. Я ся сам не бавлю. Чого? Діти, дівся байки воняче яйце. Марійко, пойдеш ты сюда. Сі тямиш, як нас твоя бабка співанку вчила? Котру? Забылась? Та де? Іду в полонину та в полониноньку, зрубаю явора та й на колисоньку. Піду в полонину, зрубаю дубочка. Чому в тебе, Іваночку, зплакані очка? Іване, Іване, Іване біленький, чому через тебе світ невеселенький? Снило ми ся зночі, што поле горіло, а то твоє, Іваночку, личко рум'яніло. Сонечко б гріло, хмаркы залігавуть, мы бы ся любили, люди нам не давуть, люди нам не давуть. Мамка нич не каже. Любим мы ся, Іванку, двоє, тако нам розкаже. я не знав, я на два дни варила. А я свою мамку. Мамко, пак я ся родила в зимі? Ну, пак ай никай, буцька не літала, капуста не росте. Ну, кидь я ся взяла. А моя мамка майже злая. Бо я себе не валяшниця рахман. Челядь добра, ци знаєте, што таке щастя? Знаєте ци не знаєте, но повім вам. Щастя то то, коли діти нагодовані, обуті, вбраті, но коли їх дома не є. Ой, та й се щастя! Вы бы виділи, што мій брат вытворяє. Ей, ма, Петре, пой йому кажи. І, а ну, што ще знаєш? А ну, попугая! А ну, орала! А бензопилу? А свиню? А я, а я. Доста было, ну давайте поспіваєм всі. Можна ще.